Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Era era. Iyi message ndeita vesi kuli bashipulu. Imwe kashinga nimwo ba emanga nimwo ba nani. Imwe father mulekwata amano mwamfwa. Mulekwata amano muli bakulu. Bantu kumimona fye kweka kweka after naingira mutuma video tuwe. Ne nani ifwile fye ali kwatana nani kane. Yali kwatena nani kane mfusha white mwamfwa. So muleichindika. Abo bena ama single servants mureba eh twali kwatefwa abana balingira tsishinga. Mukabepusha abo bena abana benu indalama baforanga kushashita plasma TV. Nga kuchishashita plasma TV bashita uno mwenshi plasma TV mukabepusha abana benu. Mira kwati echibere shimwe father imwe. Mwamfu. Ifo buri twaruire mu UPNG. Ukayo kamfinso ko. Ukayo kamfinso kaemona. Ishina lyesu nga takuwaba kulya mikushinga. Ero iso tuwe pali UPNG lero. Walipo munguru yoka father yo ayi. Ero na imwe bashi promise imwe. Imwe father na imwe murechamu. Murechamu. Tekwe bati yo nga na mitati father ni mo batata, tesi mwibe batata. Kozi batatene bali kwaturu se tesi barereka abantu bareshura. Nga na mitati father ni mo ba father ba UPNG uko. Mairo turenda turore shefi bakamba pa filling station twamwene kwana kafiweyo nakachipa. Sarore shefi tuipusha sa mairo erekwira. Inshi mwakwatsira obufi imwe. Imwe kwamba fe kwenu mwambire n'obufi. Yo edzigarungwa rechita gasi. Ye ifana ifoka tishinga mungurunga ninshi twami believer. Twami bikapo. Imwe muchirifyo mulela yafe, mulela yafe, mulela yafe. Fiwa wereni ina mulela mulela yafe. Amre chamo father. Tusheni mu. Namwarura Zambia bakamba. Zambia yazanga kwa chimuti chebange bakamba. Chirekora fya abantu kakachero. Ifine kafiwo kale akale nine file nina. Muchite na expect bukabwara ro kutira buleya bule nina. Ababa ishaba twakwata aba ishaba shakwata fya kuchitaba. Kabambo kurepera bite ni abantu mukambo kubatwara kulya mubatwara muleona ola life yaba yabana baba nini. Mwabenu bare toberoko barelanda fya mafale. Ama how are you? Thank you. Mutushemo bash promise to apapa ta cheni motata. Cheni mu. Tusheni mu, wesheni fye fintu. Ifote ifote warengera ati murepona tuli tumiku mwaponene kashinga ntunga kashinga chifukushi mwakwata. Kamwarifirwa fye okuteka abantu bali myebera ati. Tetsi muteke abantu firafine mwaberera okusunga eng'ombe. Beni fye kateka wa ng'ombe fwe twanaka na imwe. Twanaka tata, twanaka. Bash promisi, bash promisi, bash promisi. Batira imfumu taichinda mamushemo ikala. Nomba imwe bash promisi. Akatwisheko mukashinda mina. Bash promisi mwa ku DRC. Pali nani kani inauguration ya munenu. Ba ba mukumiwela. Ba miwela. Mr. Hakainde Hichilema. Bashipro. Ba miwela tata na mu DRC ba miwela. Kumiwela bambo kumimbira. Inimbo ishama setting. Inimbo yapafyo mwachitire baraba traffic mwafunishe nama roads broko yali mwapa mwapashire ukutira mawiponi yengire panani kani yengire pa DRC pabanezwa apa echarengere bamimbire shire nimbo bare mimbira ati yose ni musende katumbisha nishani. Tata leadership muli imwe tamwaba. Kumyeba fye cishinka ukucila tulemifisa. Leadership muli imwe tamwaba. So nga mwalitemwa abena Zambia. Nga mwalitemwa abena Zambia kufileka fye. Mwafileka. Waishiba tapaleko ndetwala icalo. Don't ayo ama promise ngo mwana wenu promise. Mwatemwa okulaya. Better days are coming ifisungu. Better days are coming imwe mulelya muleyomfwa bwino muletobela mulefyompawila. Elo muleba abantu ati yo better days are coming. Tata ifwe twaishiba ukutila imfumu emo taicindama ni mu musha emo ikala ilelo nga yaya kumbi ilacindama nomba imwe na kulya kwine mwalisulwa. Teti bakamba we muntu. We muntu ulefwa chikashana wakupa. Ulefwa okupa fye we muntu fye. Mwalailuleko lile lyashi shasonte. We muntu walila. Awe kuchilonganino njafweniko ndefwa okupa ulyo mukashana ndefwa ashana elo bakupela ulyo mukashana. 5 years yapita afilwa okukwata ifumo mukashana. Bushe kuti waisa lomba na imbi 5 years ukutila mpeleni na imbi 5 nomba nkamupele ifumo kuti fyachitika epo wafilwa muli 5 years. Kuti walomba na imbi 5 years ati awe iyi 5 years mpeleni ena ndefikilisha akemita kuti fyachitika ifyo. Zambia, Zambia, Zambia uwatulowa ifwe echo ndila lyonse uwalowa bena Zambia ni nani? Mu Zambia mwe wingasanga umungulu walifula twalikwata umungulu ukulu nobupuba pamulu kaili umungulu nobupuba efintu efitafipola fyafye filekulilako bafunya bakamba ama road block ukufunya ama road block bakamba yonse from Lusaka chilila bombo bakiliyo umusebo open bakamba umusebo wa manunuka bakamba umusebo wa banunuka kule pitamo feni mwa Z abantu balumba na ba driver bonse cha opena amuli fipuba imwe lifupuba fipuba efibi karakene fyakashitakalya ba chitire clean up mulya umusebo waishalila na mwishiba fyama miniro feka eka ayapita pali na mwishibe fimutsi ukufunyapo fe bala bene bakapokola balya na mwishibe fimutsi fyapita pali amamukula tiri prekwata amano don't chonse chachita mwalumba chonse cha anyo kuipusha Kumwipusha omuntu ninshi wachitire ifi kusa umfa kalizonya kwa kabupu batiyo bareikata bakapokola bareikata amasoja Zambia yeah amurecha mapopa imwe mwache yali ni tourism umusebo ulya namvwa umusebo ulya echo bachitire clean up umusebo ulya okubafunya bonse bala bakapokola pantu kuti yazanda yabili fyaye na marizona yabili ukuiba maminiro 1 top 1 maminiro yarepita palya mubufuntungu muri bukabwarara 2 ni issue yaka Moses Katumbi issue yaka Moses Katumbi efyo bakiri nino omusebo ulya ayamana nikane yanga tefyonse fye mufwire muri ekitafe nyo today HH he has joined forces na bena Paul Kagame he has joined forces HH join forces ukulwisha bachifita banesu aba ku Zimbabwe. Tulya utudeke baletele mu Zambia, tulya utudeke utu tatwakwata abakwensha. Don't you mungulu mwamona fye bamipeele ifi, mwalumba ee ba America nabatupeelako ifi, ba America nabatupeelako ifi. Balefwaya ibundumuke, mulekusuka ifipalakasa. Ibundumuke. And Mr. HH sir, we are not happy with you. If you are going to join force, all right? If you are going to join Paul Kagame, if you are going to join the European, so that you can destroy our fellow black people, Mr. HH, we are not happy with that. And we are not happy with you. We will never be happy with you. Natukwata ama issues muno mu Zambia. Natukwata ama price ya bunga yaleya fye. Price ya fuel yaleya fye. Dollar na ifika 25. Finshi mushitapo. You are quiet, but you are busy sending our brothers and sisters in Rwanda so that they can. They This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.